Tabi bala peninga semua. Begulai baru kitai ba program Ensera enggau Jerita Tuai. Jerita Tuai. Begulai baru kitai sama lemai bala peninga semua semangat beperindang kitai ba ensera enggau jerita tuai kitai ensera keling enggau kempi padi matak kayau ari tuchung Bukit Rawan tu kujung ke agi nya iya. Huh. Tu aku datai baru merindang bala kitai ngarap ka semua pengawa kita mujur mega lantang mega menyediau tumu ke nganjung enggai ke hari tu ujan laban bemua hari ke menyedia. Huh. Nya alai ba uju tusun ke 18. Aku ngeleka ke sentang Laja iya ke mulai ke Terimpu ari menua Panggau Libau. Iya mega ke ngemai bini iya Lulong enggau Kumang ipar iya nurun ngagai Emperan Sumpit ke endur sida iya betugung laban ka nachah ka menua Pau Lap. Nya alai nyu dikenang kitai panjai ke agi bala peninga. Semua pengawa enda tau enda dikereja ba maya ke patut. Baka nya mega bujang belimbing besi tauka kemping padi. Iya ke ngulu ke bala iya tadi meda pekara da menua Pau Lap. Kaki sigi enda berindik da tanah laban ke ngena ajih. Nya alai emparan aja nega tasik bujang langai tingang pia mega enjup enggau tangai sama bela musin menua nya meratika. Iya mah sepengudah tembu sida ngereja utai merati kutai ke ari luar ukai tama ke dalam nya menyadi enda munyi ku aku. Huh. Iya meh dipusin nya baru mulai ke terimpu ngagai pun jalai. Nyadi kepia padi lama udah nganti. Nyudah dini hari tu pia ku jaku. Ram, mupuk kitai mulai ke diri empu. Entah meh menyadi laban munyi ku aku bisi kenda orang dikereja ke sida kelimpah orang ke dependai ke bebela bukai nya tadi nadai ga kitai nyebut utai ke enda tau enda munyi ku aku nya nya ke enda tau enda laban batang cherita ke enda tau enda ditusi aku. Nya alai tetap pandak nyeringkas kitai menyadi. Sida pelalu mulai ke terimpu ke emperan sumpit. Nadai pengelama. Nya alai baka nya mega Bujang Renggan, Ayur enggau Junau semalau lemai. Sepengudah sida tiga tu tadi ngereja pengawa ngenan tukak ngenan peti emba panjuk munuh sida iya belah menua sida dapur ulap nya tadi lalu mulai ke diri empu kira ke petugung demperan sumpit. Nya alai bujang langgai tajai pia mega lang layung enggau ajung raja burung. Udah nemu maya patut diri empu ke pulai, orang ke belaya nadai nyalah dek sema ke deh. Tang menadai ge nya bepantap endar. Laya mabuk. Huh. Nya alai sida ke betugung enggau orang, sida mega menselit mulai ke diri empu, nerebai ke diri empu ari langit. Laban ke agi petang tegayam, udah nemu sida iya ni maya ke patut pulai. Mega lalu nyurut kediri. Semina deh gurang. Ingat kita gurang, lupi enggau ngayang langit kudi ke nadai mulai ke diri empu ngagai emperan sumpit. Sigi enda sida tu. Kira ti baka perau merau kediri. Haa. Nyadi lupi tu tadi enggau gurang seduai segi semalam-malam enggau orang. Nyadi pengawa seduai tadi nyadung ai belama-lama-lama berari hari-hari ngicha ke orang ke mabuk. Atu pengawa seduai iya. Numi orang pengawa seduai iya laban dalam runding baka tu. Ti orang tu mabuk nadai sida tu ulih bepantap. Aaa nya jaku tadi runding tentu nyamai agi pengawa. Nya meh Bujang Likau ke ngayap datas din mega iya dah ngasaika hari. Nyudah ka dini hari. Nya iya bejaku enggau jalu Kijang Indu. Beketu pesan iya. Beketu ku tuai. Nyadi menua tu siang tu lagi deka tajah ke bala kami. Laban orang ke ngempu menua tu sida iya udah ditulung disaup bala menyadi aku ke jai ati. Kelebih agi apa ulap ke empu menua tu. Iya ditulung ngerasi dua iku diri menyadi ukai da bukai nya menyadi aku. Tang aku enggai, enggai meda seduai iya menyati bala mensia. Kingatka jaku aku. Menua tu enda ulih anu di diau agi. Anang ingatka menua tu agi laban enti sigi patut nganti aku. Enggau aku di mupuk. Pia deka Bujang Likau tadi madah ngagai Jalu. Ih nadai ngawa aku ku Jalu laban aku enda dipeda orang bukai. Mensia ditu enda meda aku. U anang enggai nyadi. Iya ke datai nyerang numbang ke menua tu ukai mensia aja nya dipeda dei. Orang ke ulih terang mata mandang meda semua utai pending sida mega lansik. Nya alai di enda tau enda nitihka aku. Pia deka Bujang Likau madah ngagai Jalu. Ohh ti baka nya. Aku nitihka di mah aku laban kenda dipeda orang. Nya mai aku menselit sebelah tu. Ni aku enda meh dipeda orang. Nya alai. Udah nya tadi lalu nurun Jalu tu begulai enggau Bujang Likau ngena chara lesap nyelit ke diri empu ngena angin lalu entara bala mensia ke bisi dia di rumah panjai amat mayuh penuh. Laban orang ke semakai semenua enggau Apai Ulap mansang magang bala bujang berani laban ke ka begawai sepengudah iya ke munuh. Kenu ku iya nya tadi tujuh pemesai entara menua. Nya alai seduai ke betengah ke pangan diri nya tadi ngemai orang nama tadi nengah orang duai ke bebai pangan diri nya mejalu berati ke semua pendiau orang di rumah panjai nya. Lebuh maya iya ke malik orang ke tuai orang ke biak orang ke nembiak orang ke indu poo. Bisi ati enda nyamai, bisi ati enda lantang. Nya meh kebuah suba lebuh maya iya ke debai indai iya niki ngagai tuchu bukit lebuh maya iya agi kijang agi mit. Em Iya ke tetemu ke menua nya, iya rindang iya ba menua nya. Tiap kali iya betubuh mensia, orang nadai ulih ngelala iya, enda meda iya tang tiap kali iya bebali nyadi kijang. Ah, tu baru iya orang ulih meda iya tang menyelai ka enda munuh iya orang. Dalam ati iya ka bebakih ka begiga ke mensia. Nya alai nyu bebali iya nyadi mensia dia da orang nyu enda meda iya lesap. Huh. Engka sepengudah jadi ngulikau tu ila mah. Sumpah iya nya ulih idup. Betubuh baka mensia. Nya alai likau laban ke segi antu. Iya lalu ngemai jalu mupuk ninggal ke endur nya mega napat ke emperan sumpit semua orang da datai da emperan din magang. Nya menyu tekenyit da orang laban meda lelaki siku ke nyu bepantang. Puu. Taja iya bukir bekenya tang sigat. Nadai orang ngelala iya. Orang ke ngelala iya semina emparan nyabur sebayan ke natau duti ngasuh danjan. Laban nadai orang gamal bekenya keterubah ba penatai. Nya memparan lalu madah ga orang dia. Kaban kitai menya bala kitai. Iya bala kitai ari ni dah sepiak ni dah pia ku jaku bala bukai nanya lebuh orang kena nemu ne kelimbak darah amat tunjung ansa eh semak nyadi bai enda ngelala. Nai pia dek ku iya bejaku enggau. Tanya iya da apai pia ko Emparan meda agi kelimbak darah. Apai ku Enching ngelala mih iya. Kitai dini ngelala iya, kitai baru begulai enggau iya. Ila meh kitai nemu. Nya alai penatai jalu anak kijang indu ke debai iya. Ukai semua ulih meda menyadi. Semina orang ari menua Panggau Libau ulih meda ke bedarah ke Keling enggau Kemping Padi sigi ulih meda. Tang ke orang ke bukai ke ari Gelong enggau ke ari Emperan Panggau ke bukai ke nadai bedarah Kemping Padi enggau Keling enda ulih meda jalu Kijang Indu. Nya mejalu meda bala lelaki mayuh magang eh mayuh amat nyu sesigat besai pendiau. Ga anak orang Panggau Libau chuk sida Keling anak Keling. Nya alai lebuh maya jalu tu ke natai kediri empu nya iya tekenyit. Kebuah iya tekenyit laban iya tepeda ke orang ke dalam mimpi orang ke ngibun iya mega jada kala datai nyengenda nyata ke tuchung bukit maya tu suba lebuh ke enggau indai iya. Nya men Kumang Jawai tauka Darai nya endu lenta. Nya maya lalu mansang apu di ni pia deh ku iya bejaku enggau Kumang. Nyadi Kumang lama udah tuchum merening ngagai iya laban Kumang ngelala. Au aku muchau ku chu bajik aku aku. Kai re bukai tu orang kitai magang tu chu. Nya meh orang tu tadi berati gilik ge gilik. Sapa orang ke enggau ini bejaku ku sekeda ga orang meda kumang tau orang ke enggau bejaku enda. Lebuh ukai semua ulih meda jalu. Nya alai mansang ke bala mansang bala bukai nya tadi kena puas ati ne. Aka iya tutung ulup demung bujang mandau gendang. Aka kumang. Enda sapa bejaku enggau dia adi meh ku jaku. Iya uchu aku meh. Nama kami nadai meda. Huh. Iya ke sigi udah ditempa baka nya, udah diasuh baka nya. Nya alai peninga. Dia deh tutung madah ke iya. Oh anang baka nya adi ku nemu di nemu ngatur semua utai ngambi kami ulih meda sapa orang ke duchu ke di. Nya mekumang lalu murus tubuh endu jalau. Jalai dipurus lalu dajih kumang nya me semua orang ba tekenyit meda magang menyadi meda pemajik indu nya. Semina meh indu nya enda tetelaban ke endu benang mas ngenyeling perenching nyilau panas enda ga ulih ngelaban sida entelit langit sida selampai ngian. Tang pemajik sida iya menyadi bisi pengelebih entara siku-siku. Menyuh pama nama telebih ke endu benang mas. Nya meh bala orang ke meda. Apo. Meh badas gamal uchu ini. Nya ukai uchu ini ke nama enda kenya. Pia dek ku jaku. Nya baru semua orang ulih meda. Ong mai bini unggal belikau nya nih pia ku keda dalam ati. Nya alai likau tadi iya ke beratika indu ke debai iya nya tadi ke mansang ngagai Kumang. Nya alai Kumang lalu bejaku ke dedinga munyi tu dedinga semua orang. Tu meh tuju pendiau enggau pengidup indai di suba uchu. Lalu indai di enda tau enda dambi pulai, enda tau enda debai seduai di likau pulai. Tu meh kebuah. Jalai jadi medi begulai megi di enggau likau pia mega likau. Tu meh sumpah laban di manah lalu di mentas enggau anak aku kelia lebuh maya iya ke mindah lebuh maya iya ke belelang. Jalai pemanah di likau dikenang aku lalu dibalas aku enggau uchu aku tu enggau jalu laban di amat nulung anak mensia. Di suba udah meri igat anak aku duku pengidup iya empu. Nya menyabur chundur kedang sepuh ari belakang. Nya. Nya kebuah menyadi indu nya diberi Kumang. Nyadi aku sayau ke, ku Kumang, sayau ke telesak ati di Likau. Dia meguna iya ngarapka anak telesak di ila Likau ulih begulai enggau bala uchu bala anak aku. Ulih nemuai ke Emperan Panggau. Kita ulih berimbai pengidup berimbai penemu. Berat sama berat, lempung sama lempung. Ba iya utai desan tau ke utai ditanggung. Pia ke Kumang bejaku gaga amat likau. Pia mega endu jalu baru nemu reti nama utai ku ini nya. Tang menda mukai-mukai nyu nyempelah ari jaku nya tadi dia da jalu munyi tu madahka sida dia lalu datai ga bala sida kepia padi tu menyadi. Gaga orang meda kepia padi. Raja nega tasik enjup tangai enggau tingang tu ngenatai kediri empu. Nya alai jaku jalu munyi tu amat ka nachah ke menua orang nya medi ni ga kita mayuh ditu da peda aku. Nadai nya bula duchu peda deh mayuh bala tu ditu. Nya alai aku ke datai pia mega bala anak uchu laki aku aki dei bisi magang. Nya mejalu mata dep pening kia menyadi. Amat mayuh. Iga orang ari Emperan Panggau semua orang ke berani kering. Pia mega sida ari Panggau Libau ari Gelung mega bisi dipeda iya enda kala ditemu iya. Nya alai iya lalu bejaku ngagai Kumang munyi tu, Ini lama aku udah begulai enggau orang da menua Pau Lap tu. Lama ini amat lama aku udah ditu. Aku enggai enda madah ini. Taja menua tu disebut Batu Gerugu Belubang Sawang endur tuai Apau Lap ngembuan kelambi diberi Antu Gerasi. Menua endur Bujang Tikon Sepalang menantu Apau Lap, menua Niga ke digela Aya Perabung Pumpung. Munyi nya udu ini, munyi nya amat munyi nya, enda bula. Orang ke deras, orang ke tajam penemu, ngembuan runding papas, ngembuan runding kena manah, enda bula bisi. Tang, dalam pemayuh orang ke ditu, enda semua iya jai ini enti ulih lesit. Anang nyerang numbang ke semua menuh. Kelebih agi orang ke mit, orang ke indu, orang ke tuai, iya ke manah ati. Lesit enggau nya pilih baka enta. Pia ku Jalu madah ngagai sida iya. Nya alai, Kumang iya lalu murus kening Jalu. Lalu buk mega baka nya dipurus iya. Uchu, nemu aku utai ke dei. Tang ba kayau semua enda tau enda da atur memagang. Nemu aku ngatur nya alai aku datai nemu. Anang irau ke nya. Bala kaban di, orang ke dikesayau ke di, ke peda di manah semua. Anang irau ke nya, keba nya aku datai. Ti enda alah aku kediri, bisi uchu ku agi. Ke baka aku. Mega ulih dikangau ke aku enggau aku besaup. Lalu nya anak aku nya nya. Nya penemu ngatur pendiau enggau pengidup entara pemati enggau pengidup. Pia ku Kumang. Huh. Nunjuk ke ngagai kelimbak darah. Laban kelimbak darah mega kala dah ngidup ke orang ke mati ke dempa geruna burung sebab dah lebuh maya iya ke bejalai tau dinga kita ba ensera kelimbak darah enggau tepung peraja bisi dalam channel aku tu. Terima kasih aya Jimbun Tawai ke ngaga ensera kelimbak darah enggau tepung peraja. Nya alai, ninga jaku ini ke munyi nya lantang ati Jalu. Dia dikemping padi Bujang Belimbing Besi. Iya lalu nyemak ke terimpu ngagai Laja Lemua. Bekeni gaya dadi debai di utai ke patut. Au bai udah tu duku. Nemu kepih padi. Pia mega iya lalu nyemak ke terimpu ngagai pungga. Baka ni runding udah nyedia kediri adi? Udah. Udah ka. Pia ku pungga ga madah. Nya alai tanya iya ipar iya Tutong Ulup Demong Bujang Mandau Gendang tuai orang ari menua Gelong. Udah besedia? Udah. Tanya sida ngelai. Udah nyedia ke magang bala ari Gelong. Renggan mega udah ditanya, au nadai salah sapai abang mega bisi. Nya alai Bujang Belimir Besi iya lalu ngelengkun ke semua bala iya diperatika magang. Kingat ke nadai utai tau tinggal utai ke patut dikena kita. Nya alai lalu diperening ke padi Bujang Belimir Besi ngagai ipar iya Kumang ari menua Panggau Libau enggau Lulong. Nyadi seduai di ditu adi nya ibun seduai di ngitar. Pia ku iya. Nya belajar lalu bejaku enggau ngitar aka enggau iya. Nya lah kepi padi lu tadi lalu merening ngagai laja. Nama alai enggau deh. Iya enda tau ngambi, enda tau enda ngambi utai ke patut diambi iya. Nya ni, nyuba perening seduai iya. Ka nemu nama utai ka diambi, enda tau diambi, enda tau enda diambi. Nya melajar lalu nempap tandan bau aka iya Keling Sebayan. Laban iya ke nadai tu, iya enda tau enda ngambi tandan bau orang mega. Nya alai ku ngambi duku apai aku. Duku neraja Sang Gima enda tau disintak ngapa. Duku pengidup tu. Nya meh dikena iya ukai diberi. Deh nya kempik padi bujang meli besi lalu bejaku. Anang ngasuh iya megai duku nya. Enti dia amat ka di meh mantap ke iya lalu lengan nya di menyambung ke iya. Enda ibuh ngasuh orang bukai buya duku tuai kitai. Indah duku aku ke dipegai anak aku Junau semalau lemai ilang pesaka tuai. Semadi aku ke nadai dipanggau alai aku ke ngasuh iya megai. Kelimpah ari duai uchu aku emparan nyebut sebayan endang segi ti orang kenali darah aku. Sigi nadai tau megai. Baka nya mega dengdei anang nitih ka ati. Adi aku Laja Lau Mua. Dalam pengingat aku semudah aku nemu lalu kitai ngelala pangan diri taja aku ada tuai ari aka kita keling. Tang aku enda beguna ba menua kitai laban aku parai lulus. Tang ketemu aku Laja di Murang ke nelap sereta baruh ati taluk ngagai adi aku Keling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang. Enda mudah meri jaku kena dikerindu ku orang lalu di nemu nenung nemu malik nama utai ke nyadi kedudi hari laban di udah ngembuan ajih enggau sumpah Petara bekenya. Nya alai adi aku laja kena meh penemu di nya pemaruh enggau penelap ati enggau penaluk di ngagai menua kitai di Panggau Libau enggau chara ke betul. Lebuh maya ati kitai ke muat deka ringat deka angkat deka ngerejat oh nadai ku enggau menya adi aku tang tat ke kitai peturun kitai ukai bekenya. Keba nya kitai enda tau mungkal enda tau nanjal orang dulu adi aku. Kingat ke sepekat, kingat ke adat kitai ke dipegai kitai ke ari kelia. Semua laya lama penyarut ukai ari kitai ari menua Panggau Libau empu enda tang laban pelengkar ati bala sekeda ke bepechah belah bala kitai. Laban nitih ka ati. Nya alai beserekang penemu bala apai indai bala aki ini ke udah dulu. Nya alai bisi ke udah mupuk ngejang ninggal ke kitai laban saru dalam penemu. Aku jarang meri jaku ke munyi tu laban di orang ke mending, orang ke baruh ati sereta taluk ke menua kitai di Panggau Libau. Pengangkat aku ari menua Panggau Libau. Ukai mega kedeka aku, tang nya udah sumpah dalam pendiau enggau pengidup aku ke parai lulus baka nya. Jalai engka tu mudah diatur Petara pengidup, Petara seput mensia, laban kitai entara antu enggau menua Petara enggau menua mensia. Enti aku enda beketu nadai orang enggau kita besaup nulung utai ke patut. Nya alai ke sekali dua aku ke bejaku madah tat ke mah sigi baka iya. Nya alai duku keresa ke patut kitai di menua Panggau Libau enda tau dipegai. Ukai ngumbai iya sengapa, ukai ngumbai iya jai ati tang jaku aku munyi tu enda semua utai ke lurus tetap lurus lalu bisi maya iya bingkuk. Kena meh ungkup ke pematut kingat ke ngambi ke iya patut. Nya meh pesan Kempit Padi ngagai Laja Lemua ke enda didinga orang menyadi seduai bejaku. Laban pesan Kempit Padi ngagai bala adi iya di menua Panggau Libau endang enda didinga orang ukai ngemalu sapa-sapa. Iya aja nemu. Enda adi iya keling pan iya madah ngena chara baka nya. Tu maya iya madah ngagai Laja enggai ke saru penemu tebaban bai ati keringat. Au, ah, nya alai ku ngeleka kita dulu ba tusun tu sida ke ngatur diri empu baru ka mupuk ngagai pendai Apai Ulap. Bekeni ku chara kayau tu. Au, ah nya alai anang ingat tusun ke 20 deka datai lemai tu mega ngagai bala kita. Laban bisi siku tukei sawit kitai. Au iya sponsor tusun kitai dua tusun lemai tu dasuh iya ngagai aku. Nya alai enggau tu aku meri terima kasih ngagai iya, iya enda ngasuh aku nyebut nama. Au aaa bisi orang ngangau ke manang mengap ngambi manang lemai tu anai irau udah disabang orang. Nya alai aku enda tau nganjur dua tusun. Enggau tu mupuk dulu aku. Terima kasih bala peninga. Mupuk aku.